BMW hebat. Tepuk tangan untuk penabuh duit. Sebelah panggung mau pelih tuh. Apa bedané? Jelas dong beda. Di Bali ada kerauhan, di India sing ada kerauhan. Cang gedé. Gedé kéngkén? Gedé ki kéngkén? Hah? Buak magamel. Man? Cang ngigel sing nawang. Ma, malu, Ma, dengan cang papa sun ngayah. Langsung drama tadi. Kaya buaya makan wanita, ngelek-lek anak tua gamelan angklung. Berarti anak ada riak, ya apa? Hah? Dan suci, kadang riak kita larang. Di bareng, mari teko, Kak. Ini amah, kata. Ah, cara banget, cak amah, cak. Kayak kok, amah arahnya ngomong, nah. Ah, ci punya, ci. Cing, cing ada punya. Liu ci mara minum. Betik. Di Anggungan minum, dini minum, ci. Pas bangun. Ah, minum, berarti minum. Punya. Cing. Man. Mabuk. Sik, sik, sik. Ada 60. Sik, sik, sik. Sing ada tabuh ruwetan keto, kan? Ané alon. Apa, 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 Jen? Oh, ngono, kan? Penabuh Belog Ajung. Lar aja ngoyong, ya sibuk, ya. Siap, kan? Hei, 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 hei. Sud. Dong endah, dong endah. Aduh, mesti sik, ada muluk, maksudnya. Sik. Hebat. Penabuh BMW hebat. Tepuk tangan untuk penabuh gue. Sanggar BMW Tegalalang. Brahmana, apa ada? Apa artinya BMW? Buaya makan wanita. Oh, BMW itu buaya makan wanita. Hebat. Kadang nak buaya makan jalan sih, nawa. Lu. Apa tuh? Iko jalannya mula kénten. Oh, mula jelapang sing benain kita mula. Nggih. Wih, kesiap. Warga driki tiang kesiap, tiang di jalan gedé dong, dingeh tiang kong ijo petén di je yang ngigel. Jalan nyenik-nyenik ang, bin dadi dua, jalan bin dadi besik. Bin tegeh, bin nenek, kecok, keok. Aduh, sebelah di tiang. Ampun, kanti ulung tiang. Ternyata hebat. Nika koné mawinang sing misi bangké-bangkéan, takon tiang panitia. Beli, misi bangké-bangkéan, beli sing, sing misi langsung kan lawak aja gitu. Jalannya kéweh. Apa hubungannya sing ngerti kan? Oh, mungkin karena likan main liaké sing teko gitu, mungkin lah. Kan sing tahu. Hebat. Niki setiap 6 bulan sekali, tapi 1 tahun sekali. 1 tahun sekali nggih. Engkén niki kolok, ada simbolnya Bali, makanya kerajaan ini nak liu nyama Bali sing bangga terhadap Bali. Apa bangganya ke India? Beda nih. Ngudiang koné biin ke India. Memang Hindu tuh uling Jawa, uling India. Begitu ke Jawa, begitu ke Bali, ngudiang biin ke India, di Bali. Sing ada unduk ulang panggung, apa pelih tuh. Apa bedané? Jelas jo beda. Di Bali ada kerauhan, di India sing ada kerauhan. Taén tepuk Shah Rukh Khan kerauhan, sing taén. Ladhu Singh né kena kokos, sing taén. Makané itu perbedaan, banggalah sebagai umat Hindu di Bali. Né ba ajeg seni Bali. Tapi, ada tiang lu ngelatih, iya laguné berak. Gamelan, gamelan. Surya, gamelan. Tukang sulingé sing manduman udang. Maturan tuh, magamel tuh. Nah, tuh magamel, tuh magamel. Tuh kenyel magamel, ngoyong-ngoyong. Dia tukang gamel ini. Ulak, ulak, lampu. Stop! Wah, makanya kamarnya dari orang kedis. Wah. Mainan, Dik. Ayo, ayo. Nih, kan gua udah puyuh. BMW hebat, tepuk tangan malih pisan semeton kita. Keren tuh. Hebat. Tuh baru tabuh. Terus gini, neng, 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 neng. Kamu nanya gitu. Nyuwun tabuh. Hebat. Yang gedé. Gedé, kan? Gedé ki kéngkén. Hah? Buak magamel. Man? Yang ngigel sing tawang. Bu ya sing tawang. Bu ya sing tawang ngigel, bu bicara dingin pernah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu, buat lasan sih. Ngecak. Ngelak-ngelakin ati bumi seni ini apa kadang ji? Lu mau ngawak walaupun wawu, wawu, tapi nak seni ngajak onyeng intelektualitas tinggi konyang ini. Sing ngawak. Om Swastiastu. Harus tengah tegang seni dan budaya. Ciok pergi memberikan contoh yang baik. Nya ada ci Om Swastiastu. Cai. Ucap. Emang DJ ditepuk sedang udiang ya harus ngorang Om Swastiastu. Banyak aja Bali. Benar. DJ ditepuk. Benar tuh. Sedang udiang ya. Satu. Harus orang ucap. Harus. Cocok. Menurut cocok. Jangan jatuh di tekuti. Om Swastiastu. Kéngkénang jane. Lebang. Lebang. Hah? Ya lebang kan setengah basah, setengah kering ya. Maksudnya? Celana basah, kepala kering lah. Lu ngawak orang Om Swastiastu. Maksudnya? Batas nak tepuk orang Om Swastiastu. Ini perlu hidup. Menek nyut lemone dulu. Om Swastiastu kéngkénang nih. Lebang. Udian cai lagi orang Om Swastiastu. Ulung. Senyap di tubuhnya sautin bos maru tawang di samping sautin. Mending nang apa nak? Nggih. Nah, Om Swastiastu. Kéngkénang. Ulian Swastiastu. Sing bisa ngejang Swastiastu, anaké bisa bahaya. Oke. Awak. Rasa ngawang. Kaya anak dadi umat nguyung enggak? Apa ini nguni? Ini belum sombong, ini daerah seni, ngidang ujang apa-apa sih? Jangan apa yang itu, di tas aja. Cai apa sing lah? Ngelah apa tapi jangan, aku nak ngangkat apa? Apa ngelah apa, beli pulsa sih sing tidak. Cakap cang matakon di tukang sensor. Ya kan? Pak tukang sensor. Ah. Kemudian belauk ngubah belalu. Oh, tawang ci di Teba cang to. Ah. Ah. Karena paoné buuk sing. Man? Biang pulsa. Ané kéto, orta. Engkén maksudnya to? Engkén kan nyemak HP dah, engkén. HP baru, kéweh. Sing HP baru apa? Baru di Demak. Sing artiné ada telepon apa engkén? Ada. Oh, BB to kuno apa BB? Kan BB. To apa? Né madan BP. Ijak ada merek HP BP. HP sing ada itu dan ini duit perak dan lah. BB BlackBerry. Sing BP BlackBerry. Mana apa? BP. Apa to? Black Pecok. Itu ada merek apa? Aku ada nak sing. Awan. Om Swastiastu. Ah. Ah. Udah mesti bocok gitu. Adi sing ada ginjal nih. Sing ada sinyal. Ginjal. Om Swastiastu, inggih, inggih, inggih. Titiang perak niki ngayah, gitu. Pura Taman Sari. Ah, niki ring Pura Taman Sari kénten pamoran. Aja, BMW no. BMW. Dah. Orang cang. Akéh nonton lakon joh kénten. Orang cang, cang. Pertal kan sih. Nggih, niki sareng lauk, nggih. BMW. Nggih, niki penabuh BMW, gitu. Nah. Ya. Ramé lah, ya. Ramé, nggih, nggih. Maaf, nyén né. Lemol lah. Mau liu waktu udah baru metakon. Ada apa ya, ada telepon apa ini becik malu. Masih asuh yang belum kenal, baru ada ngomong. Mau liu ngomong kira niki. Halo. Oh, Mama. Eh, sakit gedé nyai. Engkén, Mak. Oh, kena tak kacau dongkang mau Mama. Adi cai répot. Anak cang lah kurang. Cang nyangkutin. Adi ané dirirun panas. Engkén, Mak. Ah. Ah, engkén, Mak. I Ngurah. I Ngurah sada mulih dunia. Aduh, Mak, alih malu. Dingin nak dingin guminé nyanan nyén aku mulih, Mak, pedalem ya, Mak, kedinginan nyen, Mak. Ini udah ning Ngurah cucun Cina apa panak? Cing. Ben? Cicing jangan. Wah, lemo so. Oh, cicing Cina. Ngurah. Kurenan Cina. I Jantuk. Tapi lu orang bulu kan kurenan. Eh, lu mau bangkung tuh? Bangkung tuh lu. Oh, ini ada nih. Déwi. Bangkung Déwi. Nah. Oh, nu itu apa ya? Nu. Ah. Engkén, Mak. Mama konen mama. Mama lu, Mak, dong aja Bapak sun ngayah. Iya, Mak. Ini tuh guguno suara sumbang tuh, Mak. Hah? Oh, mama konen mam. Mam, konen mam, konen. Iya, Mak. Do ngancang Bapak, Mak. Nah, Mak, Bapak sing singgah ija-ijanya ngugu barang rongsokan. Maaf nih, urin malu. Maaf malu, Mak. Nyanan gelem. Nyanan kumat penyakit mamané nya, mama penyakit mahe, Mak. Oh, nah. Ah, darah nasi. Begerangé beten paso nih, Mak. Ada mama ngama begerang. Jak makejang mamaé ngama betutu. Engkén, Mak. Nah, nah, Mak. Selamat tidur, Mak. Semoga mimpi yang indah. Salam cium, Mak. Muah. Iya, ning ngorto lagu nih lak dingahan. Tapi lak dak jang lah kurang. Oh. Sing ngebes engkéné. Bingung. Ngobrol gini ngaji-ngaji sibuk, nah, sudah. Sibuk kuliah nih, Bu. Ah, is. Lah. Nenek. Ini tuh lawak. Ada tuh kayak pangalus, udah tuh itu ngangkat apa? Apa? Pangalus. Rengas. Pangalas, sopan santun, etika, estetika, dan logika lebih besik mara hebat seniman. Nah, halus. Halus bisa, rengas bisa. Sing kita maksud jangan tuh. Sing halus sing mau ngomong gitu. Oh. Swastiastu. Om Swastiastu. Halo. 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 Ada sing munyi? Cek. Eh? Oh, HP mati. Ya, mau beler nih HP mati ya, orto. Mau kuluk-kuluk. Sangkal cang orang cai. Nggih. Do ngugu HP. HP apa? HP. Nggih. Harapan palsu. Oh, apa harapan palsu? Sedih kamu. Ngiring. Bakso, bakso niki. Bakso niki. Saya mau ke tengah kalangan ini. Langsung drama tadi. Aduh, pergi nomor tangan. Ya. Hut. Ya udah, masih ngeluarin kan. Anak sing misi bangké, apa nang tiang ci? Mana dia? Apa tabuh? Tabuh apa tuh? Tabuh angklung. Berarti kan tabuh bangké. Bangké apa jelas? Men begitu? Nyén pas udah bangké. Weh, penabuh. BMW. Buaya makan buaya. Kaya buaya makan wanita, ngelek-lek anak tua gamelan angklung. Berarti anak tidak setuju dengan datang saya. Sing setuju. Orang Indonesia nih, kita menong. Ya mani puan dengar itu nah pancing terus gini dong, kenapa? Oh, jangan nantang. Nah. Sing ada bangké. Oh, lampang. Apa lampang nih? Nih. Oh? Lampang nih. Eh, kenapa? Wis dawang lekek sing mai. Yang penting nih Calonarang. Calonarang. Unik nih itu dengke-dengke. Satuannya apa? Itu mesti satu yang. Yang penting nak kurang satu. Yang mesti bangké mau biasa. Benar biasa nih. Ini luar biasa. Luar biasa nih. Karena mesti calon bangké. Cang. Calon ke batang. Banten, Banten siapa mesti? Dong, mesti kita. Banten batang kene. Pak sing gesit, Pak, di sini. Sing ada orang gesit. Mapan, Bung, Bung mesti batu mesikat. Cang sing engken. Sing tersinggung, apa tujuannya mesti tika? Men? Pang sing gesit, pada sing udah. Gesit, jadi mulai dasar sing ngomong gesit, tapi luar biasa. Tidak senang dengan orang tua. Ngerti, maro bado, batu sikat. Kene ada di ini, Bang. Nah, di apa pang sing gesit, berarti si tersinggung. Yen cang orang ci sing gesit, mana lelang kan? Melinggih, mesti lo luang. Apa? Yang ngapenan. Duh, mesti, duh, mesti muka, Bang. Yang endah, cai, no. Duh, muka, langsung. Cang sing takut, cang. Eh, duh. Ampura Betara di. Nah, Taman Sari. Taman Sari. Ah. Ya, nu sueca ken panjang oleh Bangli. Jani telah-telahan siang ken ragu lah penabuh lah. Dengenah nah. Jak calon bangké. Ada riak, ya apa? Oh. Dan suci, kadang riak kita larang. Oleh, naik jani nah. Apa? Sing sai mulurin penabuhé, masa bobon kuda kaya masa angklung awan Petruk. Mani-mani do angklung apa? Iya, terus. Pas. Ujung, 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 ujung. Surya ka. Oh, ada kabar ené, Pak. Ada pempatan pinceran. Buka di sentra né oros. Nyén bangkir. Duh, undang liak, liak galak né. Iya, takut. Taman Sari nak gumi tenget. Cang nawang gumi tenget, gumi kéngkén biasa, cang. Cuma lagi gumi tenget. Maksudnya kan? Ngulang sing mas baju gitu. Panas. Lebihan arak. Eh, dini nak gumi dingin, cuma dinian panas. Ditu grupé nginum arak. Ané ditu panas, cang di bareng. Mara teka, Kak, né amah, cang. Ah, cara banget, cang amah, cang. Kayak kok plastik né amah. Hah? Dong, dong, mesti kita dong undang liak, katanya, cang, dong, awak, sing undang liak. Ngawang-ngawang gitu. Cuman pun melajah, nak itu mereka calon. Calon apa? Calon bangké. Yén calon bangké, nak konyang calon bangké. Bener, apa calon bangké né malunan medorenan, Galungan Kuningan, penampahané patuh. Nah, penampahan. Sing jani mani, sing mani di puan. Belum punah di ilingan tuh. Nyendah, udah ngomongan bener. Cai lebih pekel ke cai. Cang sing takut, cang biar kéngkén, yén beneh ban melaksana patutnya apa? Sing ada bani. Huh. Maksudnya mara tuh mesti Tegal Suci tuh, itu maksudnya sing ngerti, cang. Tegal Suci mai pada langsung bisa ke Sekaan, bisa mulai ke Bangli gitu. Apa nih ke apa? Apa betang ci ke Bangli? Ya, apa takonan, cai? Men koné apa ke orang mara? Tegal Suci. Tegal Suci, Tegalalang, ya kan? Tegalalang. Hah? Tuh, lihat ke apa sih dong? Yén apa, Pak? Pocol. Sing nyewa montor liaké mai. Jenalé liakan kejang, jangan amah, petruk jani. Ya. Nah. Ini basur lampanya. Ada artinya serem, Mari. Serem. Hah? Lebihan serem, resem dadi. Sing kéto, nak mertengken carané, banyak lagu lestari. Oh, ada orang tua punya bakat dan bakat. Anda sebagai anak milenial, anak baru, tolong dilanjutkan kesenian dan budaya yang ada di aku. Saya juga bener-bener, anak, calon bangké. Nyén cingin wah. Ngiring pekak sarengin mangdané lestari kéto. Calon bangké. Sang aku miyagan, ayo bener ko gumin. Ya, nyari kamu. Anda anak muda tuh boleh berbicara sebebas mungkin. Oh. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin, walaupun situasinya dingin. Ais. Sangat mendukung. Anda punya kelebihan, tapi kekurangan Anda pasti ada. Cang orang tua lekad dorinan. Kelebihan tidak ada, tapi kekurangannya kita maklumi, kelebihannya luar biasa. Anda punya kelebihan, kekurangan pasti ada. Saya orang tua kekurangan, kelebihan pasti ada. Tolong kerja sama yang baik. Benar. Yén nak tua lekad malunan besekan. Malunan lekad, malunan dia mati gitu. Ini orang. Mula sekan. Cang lekad malunan. Man? Mati. Mati, man. Kenyataannya. Oke. Hidup. Dong endah ngomong lah. Walaupun cang ngadak kan merenek tuh cang endah mati, den malu. Sing kéto man sing ada semangat kéné ngigel montul luung tabuh, sing semangatin penabuhé. Kan bangké lu gamelan apa tau? Gamelan bangké lu. Ada bangké ngigel. Masuk akal besar. Jreng. Baru gamelan angklung adané to. Oke. Gamelan to adané oleg temulilingan. Oh, gitu, bukan aja, tapi ke angklung lah gitu. Ah, artinya baru kreatif. Kreatif cang ngerti. Oh, menyesuaikan. Menyesuaikan. Yén cang pesu gamelané ngrejit. Wah, Nasarudin. Regina bangsat aja. Dong, mana ngaji gitu. Sing tawang Petruk pesu angklung gamelan. Udah kayak tuang. Maksudnya? Ngadakan si pamati. Anda bisa menentukan hidup mati saya. Woi. Berpikir. Pemedek, penonton, ada pertanyaan jani. Apa bisa Anda dan saya menentukan? Keliru. Oh, yang bisa menentukan itu ya? SWW. SPBT. Sang Hyang Widhi Wasa. Oh, baru singkat gitu. Ya, sang orang tua berbicara passion singkat, jelas, padat, penuh arti. Oh. Sang Hyang Widhi, SWW. Oh. Saya aja ngomong, dia ngajak main-main. Oh, saya Do orang arahnya ngomong nah. Ah, ci punya, ci. Cing, saya ada punya. Liu ci mara minum. Bedik. Di Anggungan minum, dini minum, ci. Pas bangun. Ah, minum, berarti minum. Punya. Cing. Man. Mabuk. Tapi mabuk terarah. Terarah. Yang mabuk tuh cek musik singkat kenapa? Oke, tuh. Isi nyakur simpang. Artinya kéné pang ilang dinginné, pang semangat ngayah gitu artinya. Mau gitu? Tuh artinya makanya ci minum, baru cang, baru minum itu pang sing ilang ke situ. Mencang bani melalu. Oh. Ini kan ini. Oh, kan. Oh, panas berarti kan. Main-main kan saya. Oh, baru kan cang pok tika ngoyong kan dakon cang itu ngoyong langsung makanya aku. Barang bani ngambang tika. Oh. Bani gumine gerubuk. Oh. Ada kan capak mati? Sing ngidang gitu deh. Oh. Yang gumi gerubuk yang sepung belum mati. Hah? Apa nih ngadakang? Apa nih ngadakang? Cak sing nawang. Ci lemu sing nawang apa sebenarnya? Benar. Eh, gumi ini nak gerubuk cara jani. Apa makada? Benar, apa makada? Sing nawang. Yan mula nih orang virus sing mungkin aku hilang. Bukan, bukan ada tsunami dah. Sing ada lén. Hah? Dingeh cang jani di Irwan nak Dayu Datu kada Gunung Kawi ne. Apa? Dayu Datu. Gunung Kawi ne, apa makada becek cara jani cang ada ci matimbang wirasa. Benar apa cara banyak? Banyak. Ini, oh, pang nawang ci. Apa tuh? Angin puting beliung. Angin puting beliung. Ya ada puting beliung. Anak jani. Lén gumi ini, lén. Kesiakan gumi ini lén. Lén. Nih yang orang virus jauh sing ada. Lebih ganas kan virus. Jantung orang. Jani gelam, minyak nih mati. Mati. Ah, tuh. Begitu jani gelam, bin utang ngising. Ini mati. Adi ngutang ngising. Ngutang ngising. Adi ngutang ngising. Sampai soleh nih utang. Jadi gini tuh. Raga aja lu jani majalan kamu. Bener majalan kéngkén kita laku nunas ica apa kéngkén? Nunas ica nyén nawang di Margi Agung nepukin perjalanan sing nawang ida sing yang ida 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 mapica. Bener biasa. Pamargi. Wiapi wiapaka di. Aja. Lah itu jani kéné. Ada majalan takonang takonang. Oh, gitu. Dija patutné raga jani bakal majalan. Oh, dija nunas ica. Gumine pang sing kekini. Pang sing terus kekini. Ah. Ini dulu. Anu nunas yang dicari merto. Pang sing kasep. Benar. Pang sing kasep. Tuh, nah,